Pathian kong hoihnak co in naupang khursei zanah nu le pa thuzirhnak tluang niuak in hmang siang hnuah tun zanah khai Pathian ningheuhnak co in a thu thawn thazaang lang thil tuah caan pha kin petu kin Pathian a hming thangphat umtu seh. Kin Bible study tina pui ca study tu lo i sing thu com niu lek thazaang nin pe vut tu in paihnak ing le Kin bawn tu hrimhrim hnak leilung vumai kun kin nun hnak a dik be a ummi sun zeimana Pathian a leilung vuma kin hei i timi thu niu he com niu in rel vut tu i sing. Bible kin siar tu mi Sam 90, number 96, siarhnak pahnihnak. Bawipa hnenah la satu i lei a hming thangphattu i, nisiar in a auhnak thuthang pha reltu i, nisiar in a auhnak thuthang pha reltu i, songenhnak nei a sing. Bawipa nangmah neih thla, na thu in kin nunhnak kin cok tho em em tu, thazaang thar kin petu, nunman kin nei ruaitu hram law, Jesuh Khrih hmingin ningheu na kuning Bawipa kin Pathian. Hetengah nisiar in auhnak thu reltu i tiin hmutu i sing. Hehe, leilung vumah kin nun san i, tunia thuthang pha hrangah nung aw sing, thuthang pha tang rel awng aw sing, Bible in tu thu kin pe i zeitin nisiar, Bible hrekkhat, Bible lethnak ah tu day by day, nikhat hnuah nikhat, nikhat a bofang nikhat ah thuthang pha he reltu ṭiau i, hetengah nisiar in thuthang pha reltu ṭiau i timi he sangtute kin bawn tu mi i, hemi thuthang pha hrangah nung hlah le sing khaw Pathian mithmuh ah nunman nei lo i sing. Kinmah minung dan ah tu, kin buai ngai, kin busy ngai na pui ai Pathian hrangah phathnemhnak pakhat khai nei lo i sing. Camanin kinte he thuthang pha phuangtuhnak hrang rori ah mi run suak tutu ah, nung i sing ti he hetengah hmu thil i sing. Hemi a ling ciang zemanin hnuahlunte a veksen deuh thawh in Marta tuar i, hmaisa berah Jeim he thuthang pha man kawhhran manin Jerusalem ah hngawngtan hmaisa ber tuar in, catiin, Stephen te lung thawna sepa thih cilh rori ah thuthang pha he, kan tlang i, cami lakah nang le kei tunia ah kon tiin thuthang pha he kan i sing. Cami hnuah ah, cia lamah Thomas te tu India lamah thleng a cia thuthang pha a rel, ral phang ngai ah, Kalate hmunah thuthang pha a rel lai ah feipui a suah a, hetengah thin hnakar ah, a tlang kong a, a tlang lam rin ling lo, in thuanthu ngantu in tu a thi khai a, a suak hnuah tiang rin he a ur lam ling lo thuthang pha rel bet lai a leh hnuah pui fang a tlu buk i ti. Thuthang pha rel lak rori ah cati a Thomas te thi in minung tam ngai nun thla ni cami tu zeimani ti fangin Hell ah kin autu, kin ittu ber Jesuh Khrih itnak a ling ciang fangin, aw, hemi kin nunhnak he kinmah deihtawk a hmangtuhnak i lo a cia, nunhnak kin petu kum zangza vanram a um thilhnak kin tlantu Jesuh Khrih hrangah pe seking titu nunah tu a nunhnak te he ui lo i ti he hmu thil i sing. Cami, ciangte he phan tak niu in kin nunhnak he kin khing selai, buaitu pha pakhat khai um lo i. Thuthang pha hrangah rauhla pai hrang rori ah kin nun he surbung sek sing lai, pe sek sing lai. Buai, kin buaihnak ber khai thuthang pha i selai. Cian hnualam in tu Pathian in khai kin hmang lo in um hlah ai. Vaikhat tu hemi thinlung i pin ze le zing Bible study i song in hnuah i nu thawn coffee ding a cia. Nupui missionary ah feh tu in thinlung sokhnak tun ning hla tu co ang zeng i tia, konah feh tu i si i ti le hata lulu ba lulu in Kawlram rori ah feh tu ing ti cia, kai tang konah i hei tu i si cia fang tu nang malek, kai malek tengah um tu maw i ti le. A nupa feh de yang missionary tu, kin phan hi a feh tu e ti fangah, mah tu ni hiang hau cop lai. I rel hiam mi tu u le naute Leilung vum ah Pathian a kin haihawh ruai lai hnak he Thuthang Pha hrang nikhat hnuah nikhat au hnak Thuthang Pha phuangtu i kin ti. Cami lek i kin haihawh man he. Ca lo selai kin lawitu ber zo hang, kin langtu ber zo i ti he. Lingtlang a sing. Mizan lamah cambuai phi a cia he tengah zinglam 1 dung tiang lo thil lo in, nazi 12 fanga du tham mana lo thei lo in cambuai phi a cia, cami ah khai hemi missionary thu he kin zawt dek a cia. I thazaang a tlung dan tu, aw, heti rori maw mite tu nun pe, tiin a hming Salia ti, cun a pa hming tu Landom ti. Cami he Southern Baptist in 1859 ah missionary in Taluk ram ah feh i, cami fangin Taluk pon zir form, Taluk lai zir form, cati in Thuthang Pha a rel fangin kum 3 a kim fang, kum 3 hlan deuh niu ah a pa missionary Ladrom tu malaria ngah a ca thi lio i, cati in a nu le a fa he Taipei ah tang a cia, cati, sorry, Landom tu Taipei te a rek lio i, Thuthang Pha rel lakah rek lio cia a fa sawn he malaria a thi lio i a fanu niu he. Cami hnuah ah hetengai Salia lek tang a cia, a nu lek tang i hang. China ram ah tu cia fang governor tia tlung leh tu hang, nangmah lek China ah na harsa ze, tlung leh tu ngawn he tin bawte khai a remcang tengah tia ko ṭai ṭau cia daih bul lo i, i lo tlung tu lo ing hemi i pa i tu seh, i fa i tu seh. A lu phum hmun ah i nun hnak he phum ve tu ing, Thuthang Pha hrangah i nun hnak he thap tu ing tiin tang a cia. Cami lawngpui tu feh teu hang hnuah ah zeiling i ti fang a pum ah nau lo pai ben. Ca fang cia nau pakhat thawn hnamdang, ramdang pongling lo hmun ah Thuthang Pha man ah amah lek lo um in, cati in nau khai pai a cia. Leh hnuah ah Martha Crawford timi missionary nu ve pakhat thawn tawk duhnak cati in a pahnih in inn khat hnuah inn khat ceuh a Thuthang Pha rel a cati a feh i ti. Neta lam ah tu 1873 ah tu Lottie Moon tin hak China ram khang phawk ruaitu lo thleng le cami a thleng fangin tu hemi Salia le Martha in cami missionary thar tlangval niu tu kong hoi a cia China ram umdan, China ponte khai amah tia cuk a cia cati in hemi Lottie Moon ai Thuthang Pha rel tu hnak ah a bawmtu ber nupang, sawngen sahtu ber pahnih ah cati in Pathian a hmang a tu nia tiangah he Taluk ram ah Thuthang Pha karhzai hnak thuanthu ah tu nia tiang a hming he pai lo i nupang i, i rel hiam mi tu zei i ti fangah mi Pathian a it dandan le rauhla pai a it dandan te he a pa thi hnuah khai, a fa thi hnuah khai, a pum ah nau khai tu seh, he tengah USA ah tlun lo a, China ram thotho ah te in cati a Thuthang Pha man a mi pum pe lai ah zeiman kin te tu heti a um hluahhlo tu lai i sing. U le naute phan tak niu ruat cu ka sing, kin na, kin tum tah hnak ber he zei i. Thuthang Pha hrang rori ah he kin tum tek hnak i hlah le khaw. Cemi tu Bible thawn khelh lawlaw i Jesuh Khrih in kin cahmi khai hemi pa i. Feh tui lai. Leilung vum pumpuluk ah i Thuthang Pha rel tui, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim in baptisma pe tu i. Cemi tu thupe, neta ber thupe i. Camanin hemi kawhhran ai a na, sangtu ai a na tu nisiar Thuthang Pha phuang tu i sing. Ti he Bible ah kin rel hnak i. Thin i pem ngaimi pakhat mizan ai kin sambuai ah a telmi tu John Lick thu le thiau i le. Cami John Lick tu China, Taluk ram June 1 ah feh ve pah i amah khai 1903 ah feh a cia, catengah Thuthang Pha rel panin khuasong tia let khan lo manah, hnawl manah, khia khua thawn a thla hmun cen, miten khai bainiu ah a nor thil tuh lo hmun tikulh pakhat ah um i, cami tikulh ah um fangin cia, heteng ai a rualpui tein paisa sumin catiin a um hmun June pui he leiben liau i, leiben hnuah fangah zei bawn i ti fangah damiah te, pin le damiah tam ngai cami June ah. Cami ham dungah, cami pin le damiah te he Thuthang Pha rel de ca, piangthar pakhat, pahnih, pathum piangthar ca, pin le damiah te thawn ah cami June ah um ca, leh hnuah fangah, khuasawng ah lut ah ca, mi a lon hnak, mi a zei nam lo hnak phar, mi phar pawl he ko a, catia damiah le damiah, pin le damiah le phar te thawn kawhhran din i. Cati a June pui ah biakinn sa ca khuapui to a ca tunnia tiangah cami June pui tu Christian June pui ah tunnia tiangah, kho ngai ah a ding thlen hnak John Lick tiah hmingthang ngaimi um i cafangin, amah tu an ben ngai na pui, a nu in an ben de la, a nu te an ben de la, tiah sing kho. A nu hmaisa ber hming, Hall William timi he a nu hmaisa ber a cia malaria in thi i, a thi hnuah ah nu nei le a cia a hming tu Kharia ti a cia, cia khai a cam khat pah thi lala i. Cia hnuah nu nei lala cia nu pathum hnak Virginia Buckley timi nei le thiau a cia, cia min khai rei vei lo a cia 1900 kum khat ah thi a, thi i cia amah tu cateng hmun ah kum 2000 tiang nung i nu pathum cam khat cam khat ah thih sa lek lo cia nu pathum tiang, cateng ah kawhhran din ah pastor per a miphar te thawn, pin le damiah te thawn cati a kawhhran kho ngai a missionary per i thin i pem ngai. Tunsan kawhhran te he kin am bial i tin hmu ing. Kin am dan he thil dang i lo cia Pathian thu si hnak kin am sek i tin hmu ing. Sia Sui Lian Mang ah a rel awng hnak. Hlanlai ah Africa ram he theology ling hmaisa ber i ti. Pathian thuthuk le commentary lam khai ngan hmaisa ber Africa i ti. Khia, Philip in thu a rel fang a, Ethiopia pa, tilper pa he cia Africa mi te hen. Pathian thu hmaisa lam ling a cia. Zeiman a tlu leh ber i ti fang a, Thuthang Pha phuang lo a cia, Pathian thuthuk, Bible study hnak, Bible a lingthuk hnak lam a uar ze hnak a, rauhla pai it hnak he, missionary hna he zei nam lo manin tunia Africa ram tu Christian ram in Muslim ram ah cang ber i thinhnawm kul ngai. Tunia ah he USA he zeiman a kho hle ni ti fangin missionary thlah ber ram pakhat i tunia ah. Tuna he Southern Baptist tlawng te a vek sen in tlawng panga na i kho. Zeiman a tunia tiang Pathian a hmang ngiau i ti fangin theology zirna pui a cia, cia mi theology a zir hnak he missionary hrang a hmang sek i a professor te khai maw mission field feh lo ngah lo requirement rori. Mission field ah kum khat maw kum hnih um lo in professor per siang lo i. Catia rauhla pai it hnak thawn a tlawng te he tunia tiang ding manin hemi Southern Baptist tlawng te a vek sen tunia feh tui lai mission thinlung rori, theology a zir hnak te khai mission hrang rori hmang mana Pathian in tunia tiang ah kho ngai in Southern Baptist tia leilung vumpui hlin ben tu pawlkom kho ngai Bible tlawng phang ngai ngai ah tunia tiang Pathian a humhim thlen hnak i. Cami tu zeiman i ti fang a Thuthang Pha phuang mani tunia kinmah private kinmah bulpak nun khai tu seh Thuthang Pha hrangah kin thin pe hlah le sing kho. Kawhhran khai Thuthang Pha hrangah per hlah le sing kho. Cami tu Jesuh Khrih a daihnak i lo manin rei kin awh tu lo i kin nun khai a hiam tu awng lo i thinhnawm kul ngai tun san ah Theology tu a thuk deuh lai tiah a sing. Theology si tu a thuk deuh lai. Bible siar, Bible study man a thuk deuh lai tiah a sing. Ciami khai i lo, kinmah thinlung daihnak rori menma man, kinmah ruatnak menma man a, a pha le a pha lo rin he, kinmah rin kin ciang lo man a, buai timi tu zak thi kul zetin i um de. Mi nunnak liam hluahhlo lai ah, mi a neih le a siah a nunnak tiang Jesuh Khrih hrangah a pe ṭaiṭo lai ah, heti dungah kin buai ṭaiṭo de he i sik fangin, he kin kawhhran i rel hnak khai i lo ah, kin leilung vumpui huap ah kawhhran te kin thlir fangah kin buai hnak he thu lo vang rauh i. Nin thin khi ngawim ling lo in kai tu i thin i in hawm ngai de. Cami tu he kin daih lo, ca zei Bible a kin relnak tu nikhat hnuah nikhat thuthang pha rori phuangtu i tiin Bible in tu kin rel hnak i theology kin uar ze cami tu, nu pakhat nei fanglek pastor per tu, nu nei lo fanglek pastor per tu ti, RC te in nu nei ngah lo ti. Ca hrekkhat te nu pakhat nei tu ti, hrekkhat te in pakhat nei i lo i, veikhat nei i ti le thiau tia theology he hnok ṭaiṭo ca thuthang pha minung pakhat hnen le phuang lei lo. Cami lakah hete ngai John Lek te tu nu pathum nei a cia kawhhran China ram rori ah cunpui rori lai ah mi phar le pin le damiah misual te hnenah thuthang pha rel murhmo ah a nunnak tiang a lu tiang he catengah phum thu te he i ling fangin he kin buainak he a nep ze. Satan zawlnak rori kin fim tu hram seh. Satan zawlnak rori. Camanin tu nia ah thazaang kin lang tu hnak i daihmi tu nunman kin nei tu hnak ah tu thuthang pha phuang hnak rori kin kul. Kinmah rori feh ben tu lo i sing. Feh tu siau in khai tu Pathian a rauhla thil pe kin pe lo i, missionary thil pe, pastor thil pe, evangelist thil pe, co kherkher tu lo i sing. In a pui a cia ti thil i sing pe hnakin. Revival Baptist Kawlram huap ah missionary a hlah hmaisa ber fang paisa nei lo cia farah niniu um khawm, mi bang lo niniu um khawm thutak man. Tun nia, tun ṭum ai he siama a bikal sui he. A nu ai thlaici rori tin hmui. Yuat Sing ah, ani te he Yuat nu hen, Yuat Sing fa Yuat nu hen. Yuat Sing ah inn li lekin thutak aw in rauhla pai hrang rori a Tahan khuapui ah amah te inn li kum rei ngai ding ben na, inn niu a khawm hliah thlo. Inn Yuat Sing he khatlam ah i pu te um a cia khatlam inn sir niu a khawm siang man a, inn khatlam niu a cia he a bikal sui a nu te he. Zan var var saw ngen de, mitthli thawn saw ngen de, Tahan khuapui cia lai tu mi in mi phar ti. Revival, revival vo ti thul maw? Mi a zoh suam ngai de i. Cati kongah thutak a aw a tu nia ah a fate i sik fangin mi cak rauhrau i Pathian thu a. Neih le nung lamah khai a ca ngaingai. He amah siama a bikel sui khai he hmuifu cate ngai a nu a thutak a awhnak hmuifu he tu nia a co i tia i hmu fanga i ang rauh i. Cami tu zei maw? Pathian thu rori, Pathian hrang rori ah a har in khai, zei i cang in khai ti sawn he buaipui sing lai. Pathian ang rauh tu i cami he kin daihsa dun ber hnak i. Cami lo ah tu ciang rauhla na per hnak ngaingai he um thil pa maw? Rauhla pai auhnak tel lo in tun san ah rauhla pai auhnak sir sing tia niu rin nei lo a pastor per hiam. Rauhla pai daihnak ngaingai, feh tu ing, kekar tu ing tia pumpe hnak ngaingai um lo a rongbawl tu kin tam ze khai he thinhnawm kul ngai, ciang hmu tu tam ngai de. Cati tu hnak i lo pui. Rauhla pai it hnak lo in Pathian na per thil pa maw? Cen Jesuh Khrih it ngaingai lo in kawhhran na khai per thil pa maw? Aw, kawhhran he Jesuh Khrih ei i man in, aw, Jesuh Khrih hrang per ing khaw he mi he ti thinlung lo in tu camkhat niu pa a kin ek siau de hnak he ciang te man i de i. Camanin a phan tak niu ruat a sing tu nia rauhlapai it hnak nei peupeu. Mawt nangma rori khai rauhlapai a i lai ni si maw? Rauhlapai a kinmah a nei fangin kinmah a Jesuh Khrih nei peupeu fangin tu hell feh tu tu te ning kin hiau ngai de. Thin kin pem thluah hlau de. Cami rori he sungtlang cuk a sing. Thazaang nin pe i hiam i. Ca rori he fehtlang cuk a sing. Kin danglam tu sek i khaw. Cami he hetengah kin per tu mi leilung vumah kin nun hnak a san i ti he hmu thil i sing. Cami kin per fangin tu buai hnak tam ngai, fei lo hnak, tling lo hnak tam ngai tu nei de i sing. Pathian in he he mang bang kul ngai. Pathian mi hman te he mi tlamtling pakhat khai um lo i, ai suk khai mi tlamtling lo i, a hnuahlun te 12 pa in a hrekkhat mi thinsia, mi thinbahlah, hrekkhat te mi voi lai ling lo, mi bang lo, mi kim lo, mi niam deuh tiang khai he a ril hrim de hnak he hmutu i sing. Hetengah Ecclesiastes thureltu 7:20 ah leilung vumah thilpha bawn ei sual bawn lo midik um lo i ti hmutu i sing. Siar le ang leilung vumah thilpha bawn ei sual bawn lo midik um aw lo i ti. Caman thilpha bawn hnualam in tu vaikhat vai in tu khelh dan i. Mi tam ngai he mi ke kin kar thil lo hnak ha he min i rel maw ai, i khelh maw ai, cami i cang leh maw ai tia don har mana pum pe dun ngam de lo i sing. Camanin thilpha tu bawn tu i sing, cen khelh caan khai um de, cami kin khelh caan, kin khelh mi he Pathian a vai tam ngai ah kin khelh ruai hrim mi khai um de, zeiman tiah kin hngal tu lo hnak ah kin awh tu ah khai cang de. Peter masa lai nin siaring John, Watchman Nee in Peter he tlusia lo selai Peter cang tu lo i a ti bangin. Peter he a tlusia hnak mana Jesuh Khrih it hnak le a tlusia a sual sir hnak he hmutu i sing. Aw, kon ti ruat i si, i rel hnak he thudon in ruat aw i sim. Kul hang lo hiang dungsau. Pumkin khawm thil liang lo hnualam, ti dungah kin um liang lo hnualam, tiah kin san bau ai khaw ben ngaw niang tiin ruat pang aw sing, cami ruat hnak tu Pathian daih hnak i lo i siang dun lo i sing. Cati lo ah i ti thil tawk niu in pe hnak in maw, cami revival, missionary hmaisa ber a thlah fangin tanbu khawmpui ah record um hen, tanbu khawmpui ah missionary thlah tu hang i sing. EOT dain lamah missionary thlah kin cu rori hang tiah palai meeting ah a sung phiat fang paisa um lo i. Ca, palai meeting thuthan tu in missionary thlah tu in a pui ca paisa tu sang hnak thawn fe tu i sing a ti fangah nuhmeinu tanbu ai khualsim nuhmeinu in a neihmi a veksen pe pung nga a thaizan khawmpui he teng hmai rori ah thlu a ca he pe pung nga he i pammi, i hlawhmi, mi pe phai ah i hlawhmi pung nga i neih hnak hmuahhmuah i missionary hrangah thlu ber ing. I ei tu hnak tu Pathian ah i cawm tu sawn seh, missionary sawn he feh tu seh tiah cami pe thlu hnakin Revival Baptist Church of Myanmar he missionary thlah a tunia a rauhlapai tam ngai au ben ve mi, missionary a thlah pawl kawhhran ah tunia tiangah Pathian ah hmang ve i. I rel hiam mi tu zei ti fangah pe hnakin thlah thil i sing. Hrekkhat te sawng in hnakin thlah thil i sing. Na sang he tipui ah lontu lei tawk leh tu i si ti tu kin Pathian i. Caman a pe hnakin mission thlah thil i sing. Sawngen hnakin mission thlah thil i sing. Cami rori sung hlah le sing khaw tu Satan in kin siau ṭaiṭau a i khaw, he lamah hnawh a sing khaw, he lamah hnawh leh ṭaiṭau a sing khaw, he lamah hnawh lala a sing khaw, a zei ngah lo in kin kum he bau thei i. Cati i lo ah, aw, kai khai, i ti thil tawkin rauhlapai hrangah, thuthang pha hrangah i nun hnak te he hmang tu ve ing kin ti thil tu hnakah thuthang pha cawm niu kin relmi Bawipan thluasuah hnakin pe sah tu seh. Amen.